Hai, kali ini saya mau buka paket. Ini baru datang nih paketnya. Ini paketnya benda hidup, jadi harus cepat-cepat kita bongkar. Makhluk hidup apakah di dalamnya? Kita lihat. Balik dulu. Ini saya pesan udang red bee sama udang black bee. Aduh, udah nggak kelihatan ya. Nggak kelihatan nih udangnya. Nanti kita ini aja. Oh, anginnya besar. Nah, ini kepiting. Kelihatan nggak ya kepitingnya ya? Saya kepiting. Nah, ini tempatnya. Ini saya buka dulu. Nah, ini tempatnya. Saya siapin dulu. Kita mau taruh dulu ini. Packingnya cukup bagus. Ini kalau nggak salah saya pesan 10. Tak hitung masih ada berapa, terus apakah ada kematian atau tidak, kita lihat ya. Kan ya, kepiting kecil. Kepiting. Pesannya hampir crab ya. Oh, banyak nih. Biarlah sebenarnya sedikitnya lupa ada jalan mata air. Udah tuh, mereka pada di pojok dan ya sebagian berenang sini. Kita lepaskan. Kecil-kecil.
Oke, saking kecilnya jadi tidak terlihat ya. Nah ini dia. Red bee sama black bee nya sudah masuk tank, kita lihat ke depannya ya. Terima kasih.